Rozvedený so závadami. Toto je rozvedená Federika, vek 32 rokov. Tak tuto bývam, aj spolu s manželom. Sme rozvedení. I love you, baby. Toto je jeho chladnička, toto je moja chladnička. Každý máme svoje. Toto je jeho med, to je môj med. Baby. Každý máme svoje. Tento mlynček je babkin. Manžel ma bil, keď som bola s prvým dieťaťom v 9. mesiaci. Tak som si povedala dosť. A sme to aj skončili. I love you, baby. I love you, baby. Mám 9 detí. Všetko s mojim bývalým manželom. Iste sa pýtate prečo? Ja neviem, no mohlo by to byť možno kvôli tomu, že s ním mávam často sex. Jedno z vysvetlení. I love you, baby. I love you, baby. Rozvedený so závadami. Mimoriadne vyvinutá broňa, 32 rokov, že by náhoda. Mám rada sex. Netajím. Veď preto sme tu, že jeden potrebuje kúsok toho druhého. Vždy nosím pri sebe prezervatív. No a tuto aj tak balím chlapov. Ja tu tak sedím, ťukám si do tej kasy. Oni prídu, ja sa pozriem, že čo máte v košíčku? Bagetku? No. A z 9 vždy 10 určite zbalím. Potom som tu taká vyvalená na tom pultíku a on mydlí. Sex som mala naposledy pred hodinou. Ale vy ste chrumkavý kameraman, Mojko. No, čo to máte v tom svojom košíčku? Bagetku? Rozvedený so závadami. Výčapnička Elvíra, 32 rokov, neuveriteľná náhoda. Tak já se jmenuji Elvíra. Jako jsem rozvedená nešťastně. Můj muž mě byl, když tady byl. A když tady nebyl, pak byl jinou. Ale já jsem velice citlivá povaha. Já bych neznesla nepřátelského muže. Hele, Karla, co mi tam lezeš? Co mi tam lezeš, Jako, já bych chtěla muže, pořádného muže, s kým by si mohla popovídat, nebo... Hele, tady se chlastá, ne? Nespí se tady! Hele, nelez mi... Jo, to jste vy. Jako... I muži ze Slovenska. Protože kamarádka říkala, že muži ze Slovenska jsou citliví. Nevadí mi to. Tak nějako. Ale se mi tam neopírej jako.